Hurian itu hata nahin holongan itu Tuhan Yesus Kristus. Tapu kama parminggota di bagasan sadarion. Suak songoni na mengikuti live streaming di inan nabi. Tapasada ma roha dohot pikirata marede mahita. Puji Hamuma asini rohani Tuhan Jehovah di hati Kristani anak Dia tak sudah jama Tuhan ngeluana sora Mar hite-hite gowarni de bata ama. Dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot gowarni tondi perbadia. Na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Disuruh de bata do anak nagabe perlingganan taringot tu dosata. Hamu waliak kadongan. Molosongoni dihaholongi de bata do hita. Iko dohot mahita masih haholongan sama hita. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan de bata. Hodo haroroan ni dame dot holong ni roha. Sailehon jala pahot madihami roha si songoni. Ramoti ma akana posom maradopon pangasungi ni si bolisi. Asa malua na si desian pangujunan. Dohot sian biar ni roha. Hodo toktong haposan dohot partano batuan nami. Saito gumahami di dalan si dalanan nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita. Patik ini debata di minggu tasadarion di Enetsian Matius 22 ayat 37 sahat rodi ayat 30 sia. Songonom ma. Jadi di dok Yesus ma. Si haholongam mudo Tuhan debatam. Sia nasa ate-atem. Sia nasa hosam.
dohot sian nasaroham, ido patik raja jala parjolo, alai dos do arganina paduahon, si haholongamu do dongami doson dirim, ima sahatna, atong rak mangido gogo mahita tu debata, lau mangulahon nang humbar tu patik naim, ale Tuhan debata, sai pargogo imahami, mangulahon na humbar tu patikmi, amin. Marede mahita. Matar arsaki ehat di jolo tugi jamaah ngangido gogo aku akan jolo haborusani sai holan arsaki di pacojori. Tatopoti mado satana godangi tu ado pani debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di badua gijang. Pargogo na suhatu dosan pardenggan basa doho. Jala ro di saleleng nileleng na do asi ni roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala say unang beingon akka dosa nami. Ay jojo dohami mardosa marado poko. Jala jojo dohu sungguli hami rimasmu, marhite sian pangalasyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalasyon nami, unang alang asi ni roham, say urupi mahami. Ho ale Tuhan debata hatuaon nami, palua mahami jala sesama dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-bagani debata taringo tu hasisani dosa. Mucat pedolo jala humutal akarobean. Alai anggo para sini rohaku. Nasotu pamucat siako. Jala pada ni hadameoku. Nasotu pahumordit. Ninna Jehovah siasihiho. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Marede mahita. Hatani debatana gabe turpuk epistel di mingguta sadarion, imana tersurat sian tolu musa 10 sia, ayat sia sahat rodi ayat 10 walu, tajahama margati soring. Songonomma. Molo di gotil hamu parbu ini tanumuna, dang jadi sudahmu gotilmu duru-duru di haumamu. Jala dang jadi job putamuna namar pisik-pisik di panabiam muna. Sudah gotilomo jalaunak pola pabungu parbuwe na marsisti di porla anggur ikko pasobur do dihalak na bagus do dihalak ya ayaw do zahura dewa tamunay Dang jadi hamu manako jala dang jadi hamu margabus dang jadi hamu masih paototoan
Jaladang jadi hamu manolon na tutu marhide guarho. Asa unang marlea bayangamu guar jibata. Ayau do Jehovah. Dang jadi rupa omuna dongamu, manang dobo omu ugasana. Jala dang jadi pogo omu upani halak pangula, pola sahat rodi manugut. Dang jadi muraamu halak na jalan jadi bahinamu ketutuhan joloni halak nama pito. Ikon habiaran do debatamu. Ayau do Jehovah. Dang jadi peolonmu uhum ni paruhuman. Dang jadi hamu marnida nida bohi. Palea halak na pogos. Pasangap halak na sangap. Ikon marhite sian hati goran udu uhummu dongamu. Dan jadi ho mangalap manaruhon hata kakadangamu sabangsa. Jalan jadi ho hehe manidangi dopakmu dari dongamu. Ai au do Jehovah. Dang jadi hosomamu donganmu di bagasan roham. Alai ikon marsi paingoto kotu dongamu. Asa unang mania dosa ho alani ibana. Dan jadi balasonamu na jahat. Jalan di roham ke anak di bangsa. Ikon haholongamu dolangamu jalma sama diri. Ayau do Jehovah. Ima sahatna. Martua doakan atu mangihon hatani debata. Jala no peopsa. Amen. Marede mahitam. Masih haholo siaran berita masih haholo. Tahati dakon maha taha porsiatai, songon nahina tidakon ni dongan saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo na suhatu dosan, natu mo palangi dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhan ni si Maria, na gabi-gabian sianton di porbadia, andorang suhahubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni silatus na matetar pajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangulu di ari patoluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na suhatu dosa ni di sima ibana pay mamula sogo tu tanoon mangumuhui halak na mangulu dohon na mate au porsea di ton di perbadia jala dong sada huria na badia. Huria hato panihalak Kristen akka na badia. Doho dihasani dosa. Doho dihatai na mandok. Mula mangulu dosogod daging halak nong mate. Doho dihanguluan nasora sudah. Amin. Mare demakor wilayah 2. Ira Kamis maaf.
Diuduti korlansia.
tabigi matikting di mingguta sadarion. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, horas may dihita salutna amang inang, tatangihon matikting ni mingguta sadarion, Minggu 20 sada, dung Trinitatis ya November 2025, kosong sada. Guar ni mingguta sadarion ima Minggu 20 sada, dung Trinitatis, hasi tolu sadaon ni debata, topik ni mingguta ima mangaramoti diri di bagasan holong ni roha. 02 Pertangyangan wilayah. Pertangyangan wilayah di Huriata di bagasan Saminggon ima sada di hari Kamis tanggal 10 tolu November 2025 di wilayah 10 tolu di keluarga Amang Dr. Desman Sian Inang Prista Borusiadari masuk 10 sia tolu puluh WIB di alamat Jalan Kelapa Puan nomor 7A RT 10 RW Tolu Jagakarsa. 0 tolu Pertangyangan Panipuli wilayah PHD Dawat Sidi tahun 2025. Huria Patupahon Pertangyangan Panipuli wilayah PHD Dawat Sidi tahun 2025 di bagasan 2 hari ima di hari Senin dohot hari Selasa tanggal 10 pitu 10 walu November 2025 pukul 10 syawib maringanan di ruang ibadah ima di hari Senin Kor Ina Kamis, Kor Maranata, Kor Gloria, Kor Cantate Domina, Kor Inahana, Kor Lansia, Kor Wilayah 2, Kor Marturia dohot Kor Eklesia. Di hari Selasa Kor Ama Sion, Kor Ama Wilayah Sada, Kor Wilayah Sada, Kor Wilayah Sapulonom, Kor Sending, Kor Gita Kasih, Kor Naposo Bulung, Kor Remaja, dohot Kor Sekolah Minggu. Tuganup ruas naso anggota Kor Boima mandohoti Partangani Marhite na mamilit sada sian ari naung ditontuhon ni Huria taima di hari Senin manang di hari Selasa. 04 Pembubaran Panitia Pesta Gotilon 2025. Pembubaran Panitia Pesta Gotilon HKBP Pasar Minggu tahun 2025 di Patupa di hari Minggu sadarion Minggu sia November 2025 pukul 10 syawib maringanan di ruang serbaguna. Pinangido tusude parhalado doho tusude panitia asaro mandohoti acara pembubarani. 05 Ibadah dohot acara puncak penutupan tahun transformasi HKBP Pasar Minggu. Ibadah dohot acara puncak penutupan transformasi HKBP Pasar Minggu 2025 di Patupa di hari Minggu tanggal 10 November 2025 domutu ibadah dohot acarai sada parmingguon manang ibadah penutupan tahun transformasi di Patupa 2 hali ima di parmingguon manogot dohot siang di pasada masuk pukul siawib ni uluhon ni amang Pandita Eldaton Simbolon Demin Kepala Departemen Diakoni HKBP domutusi parmingguan remaja di gedung fasilitas lantai 3 gabe masuk pukul siawib alai molo parmingguan sekolah minggu dohot parmingguan Botari Mardalan Songo Nasomal. Sekolah minggu masuk pukul 7 WIB, minggu sore masuk pukul 10 WIB. 2. Dung sidung parmingguan di Patupa doa acara bersama ima perayaan di ruang serbaguna gereja. Tolu. Di Patupa panitia do parkir ima di area gereja dohot sekolah Bunda Kandung tuaka ruas najonok domisilina sian gereja di Pangidoma asa unang pola mambuan kendaraan. 4. Dung sidung tiktingon tabegema sosialisasi sian panitia. 06. Ibadah puncak tahun transformasi HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Ibadah puncak tahun transformasi HKBP Distrik Walu DKI Jakarta na niluhon ni Opui Eporus HKBP di Patupa di hari tanggal Selasa 10 sada November 2025 pukul 10 pitu 10 walu 30 WIB Inganan Sopo Bolon Sopo Marpikir HKBP Jalan Dame nomor sada Cakung Jakarta Timur. HKBP Distrik Walu DKI Jakarta mengundang sada 15 halak perwakilan ruas ni Huria HKBP Resort Pasar Minggu lahu mandahoti acara puncaki. 2. Pangula Nagok Tiki dohot keluarga Pandita pensiun dohot keluarga dohot Ina Sarfat CHKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Tolu sada halak pengurus seksi perempuan Huria CHKBP Distrik Walu DKI Jakarta. 4 perwakilan HKBP Pasar Minggu
lahu mandohoti acara puncaki jala dina lahu manjalo Hospitality Church Award. Pitu, drama musikal Holong na Yas marhite surat kepala Departemen Marturia HKBP na ditujuhon tu Preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta taringo tu drama musikal Holong na Yas. Preses HKBP Distrik Walu DKI mengundang Pandita Resort Dewan Marturia dohot seksi sending se HKBP Distrik Walu DKI Jakarta lahu mandohoti drama musikal Holong na Yas na naing di Patupa di hari tanggal Sabtu 15 November 2025 pukul 10.30 WIB 1 selesai inganan HKBP Rawamangun. Walu, tona rapot pandita hatopan HKBP tahun 2025 dung sidung tiktingon tabegema tona rapot pandita hatopan HKBP tahun 2025. Kosong sia Yayasan Terang Kasih. TK Terang Kasih HKBP Pasar Minggu parsidohot do ima di kegiatan lomba porseni di tanggal 31 Oktober 2025. Peserta didik sian TK Terang Kasih berhasil do mandapot piala penghargaan ima hafalan ayat suci Kristiani juara 2. Bola keranjang juara harapan sada dohot mengumpulkan bola sesuai warna juara harapan tolu. Sian penyelenggara IGTK PGRI Provinsi DKI Jakarta. Molayate matu amang dohot inang di sude tangyang dohot dukungan. 10 dakdanak na sorang. Di basa-basahon tuhatta dosada dakdanak bawah na di hari Rabu 15 Oktober 2025 di keluarga Hardi Putra Sinaga Inang Indriana alamat di Jalan Lebaksari RT 10 Sada RW 05 Tanjung Barat wilayah sada hipas do dakdanaki songoni nang natorasna. 10 sada ruas naim baru. Di bagasan minggu sadarion sia November 2025 nunga di jalo gabe ruas ni huriata HKBP Pasar Minggu ima keluarga amang martua Edi Putra Sida Bariba Inang Lamria Marlina Manulang. Dohot sahalak yanako nasida alamat Jalan Nusa Indah 5 nomor 76B RT 4 RW 2 Jagakarsa masuk wilayah 10 Tolu, nomor registrasi Sada Tolu Sia-Sia 5, pindah sian anggota Jemaat Gereja Kristen Protestan Simalungun Manangge KPS, Panombeian Simalungun Resort Panombeian Panei. 12 ruas ni huriata marulang tahun. Saluut ruas nang parhaladu HKBP Pasar Minggu Pasahaton. Selamat ulang tahun matu hamuna saluut ruas na marulang tahun hatu tubuh dohot na marulang tahun Parserapeon mamuka sian tanggal sia saat 15 November 2025. Guar-guar na marulang tahun boima taida di buku warta jemaat hata ni debata nagabe ojahan nilas ni rohat tai di enet dosian Kolose 2 ayat 7 gabe marurat jala pinauli-uli mahamu di bagasan ibana togu marha porsiaon hombar tuna niajarhon tuhamuna humu lungobi mahamu maroha mauliate. 10 tolu ruas namar sahit tuaka ruas namar sahit na dirawat di rumah sakit dirawat di Jabu rawat jalan manang akan namar sahit menahun dohonon nami ma sai di pasu-pasu tuhataima sude pangobation na jinalumuna tibu malum parsahitoni tatangyakon ma nasida sa tibu malum sian parsahiton daftar guar-guar na di bagasan parsahiton boy ma taida jala tajaha di buku warta jemaat tikting naso jinahaon dohot parhepengon ni huriata boy mata jaha di buku warta jemaat naong di parade huriata songonima tikting di ita di bagasan saminggon manjaha tona rapot pandita hatopan HKBP 2025. Tona ni rapot pandita hatopan HKBP tanggal 27 Rodi 30 Oktober 2025 di Seminarium Sipoholon. Mandapoton na hinaholongan di bagasan tuhani sude ruas dohot parhalado HKBP di ingananabe. Asini rohama dihamu dohot dame sian debata ama anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tondi perbadia. Amin. Tapuji matuhata nama ngaramoti rapot pandita hatopan HKBP 2025 di Seminarium Sipoholon tanggal 27 di 30 Oktober 2025 ni dohotan ni 2000 pitu halak pandita HKBP.
rapot pandita hatopanon sinondangan ni tema na tinopa na imbaru di bagasan Kristus 2 Korin 5 ayat 17 manungguli hita sude ay sita sude ia huria dada holan songon sada lembaga na mengatur kebaktian dohot ulahon administrasi sambing alai pamatang ni Kristus na mangoloi doi na toktong di paimbaru ton di parbadia gabi na tinopa ni imbaru ima mangolu di bagasan hamubaon di roha na tutu naung takas manadikon ngolu naung leleng jala papatarahon holong dohot haunduhon tu debata di sude rumang ni parngoluon. Subtema ni rapoton mangondolhon paboa natarjou do huria manawarahon suara panurirangon manang pastoral profetik na so jadi mauhom huriai marnida ragam ni ketidakadilan dohot hasesega ni akana tinopanai ikon barani do HKBP pasahaton hatigoran dohot hasitongani asa tutiki naro torus mardalan jalam tu denggana parngoluan ni sude na tinopanai di bagasan haporsian na tugu dohot holong na mamolin di pasahat rapot pandita HKBP 2025 do suara ni haporsiaon asa ditutup pamaretata PT Toba Pul Plestari manang TPL nasa lelengon macai godang manegai tombak nang namanigai parsaoran ni masyarakat di Sandok Tapanuli Raya ya tano aek dolok tombak sungai na tajalos yang debata di pateahon dotu hita jolma asa taramoti jalata pauli-uli mambuan hinadenggan ni parngoluan dada manegai marhite naholan membuat peruntungan ni ekonomi sambing alai asa tung takas do di bagasan haporsiaon hita mangula jala mangaramoti sude na tinopanai asing ni laos dihatai do taringot tu teologi eklesiologi HKBP namar partalian tu cara pemilihan pimpinan do preses HKBP dihatai do nang isu-isu teologi kontemporer songoni nang penyakit sosial manang korupsi juji narkoba perdagangan manusia dohot hasesega na nitompa ni debata. Nasa na dihatai dohot diputushon dirapoti. Patuguhon dohot pagomoson ulaon ni HKBP doi asa torus paimbaru diri gabe huria nasatia mengoloi hata ni debata. Ukap laho paimbaruhon diri jalalam tu takasna pasaton suara panurirangon marhite panindangion ni haporsiaon jala tarlumobi mangulahon dohot maka ngoluhotca. Laos tarpilit do dirapati amang pandita Dr. Hulman Sinaga, nagabe ketua rapot pandita manang KRP, periode 2025 rodi 2020 sia. Tahirim do ketua naung tarpiliti gabe tiruan ditoruk ni roha, semangat dohot parsitutuon di pakobasion na lam tu denggana ima profesional profetik jalan na berintegritas. Di parohai, di parbisui jala di patogo debata ma sude parhobas ruas dohot hurianai marhite ulon panjouan na satu hita be na di paimbaru di bagasan Kristusi semanerium sepoholon 30 Oktober 2025 atas goar sude peserta rapot pandita hatopan Huria Kristen Batak Protestan Epurus amang pandita Dr. Victor Tinambunan MST pinasaat partikian tu panitia transformasi. Na pinarsangapan inang pendeta Rafina Boru Hapiahan dongan situa do calo situa saksoni nang amang inang ruas ni HKBP Pasar Minggu rodi yanakon nami naposo bulung na marna tapak di bagas jor itu hatta dohot na marminggu melalui live streaming horas mari hita saluhutna Dison hamisian
panitia transformasi ni huriata pasahatot tu hita hobar tu tikting nauk tabigi naking taringot tu rencana ni panitia transformasi takas song nataboto tahun 2025 ditotopon huriata do gabe tahun transformasi di Sudi huria HKBP narong di Portibion. Naking nung aricaha di tikting hola manabay na mahami. Adong 5 program ni panitia transformasi jala 4 nung sidung di Patupa 5 perayaan Paskah naung Tapatupa di hari Minggu tanggal 10 April tahun 2025 dapat 2 tahun seminar tentang perkembangan kultur budaya Batak tanggal 31 Mei 2025 dungi merayakan ulang tahun Republik Indonesia na puluhon tanggal 10 Agustus tahun 2025 jalan Parpudi ima napatupahon program ni keindahan lingkungan gereja KBP Pasar Minggu marhite na paringkaton taman di lingkungan ni gereja ta jala rencana program na palimahon ima perayaan puncak naik patupot tama di tanggal 10 hari Minggu tanggal 10 November tahun 2025 di Sakkawi Panitia do patupahon perayaan marhite napa ibadah minggu di Patupama hola 2 hari ima permingguan manugut pukul 7 dohot permingguan pukul 10 di Paduma gabi pukul sia dohot permingguan potare pukul 10 wib di permingguan pukul sia di sima Patupota perayaan puncak tahun transformasi HKBP Pasar Minggu di ibadah pukul sia jaladuk sidungan non ibadah rap marnata Pak Mahita Patupahon perayaan di Gedung Serbaguna songon ramah tamah napinatu panitia arop situ tudo rohani panitia Sudi Mahita ruasnya kali Pasar Minggu marnata Pak mandohoti acarai asa rap marlas ni roha hita di program naung pinatupa jalani ulahon ni panitia transformasi songon ima songon buah-buah sak kami mau lihat mari kita saluna botima Mare dekur Maranatha.
diuruti Korama Wilayah Sada. Taparadema Piliatta Maredde Mahita.
Dame ni debata na sumurong siyan sa luhu na roha, ima na mga ramoti ate-ate duhot pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Horas madihamu sa luhu na, muli ate madi Tuhata debata, laos tabi horas ma di ruas ni Huriata secara live streaming. Saya di Batama nama masu-masu hita sa luhut na. Nuaing tabigi mahata di debata di hita, ima sian Judas pidusada ayat 10 pitu sahatu ayat 20. Tapait ihut ma di bagasan rohata, songono mahata ni debata. Alay hamu akka hahulungan, ingot hamu mahata, akka naong nilubahon ni akka apostel ni Tuhata Jesus Kristus. Ay didok nasida do tuhamu, di akka ari parpudi, Roma akka si pangisahi, akka namangulahon hahisapon. Hajahaton ni rohana sidabi. Ima akka pamula-mula mangolu donian alay dang martodi. Alay hamu akka hahulungan pauli-uli hamu madiri muna di atas haporsiam muna nabadia situtu. Jala martangiang di bagasan todi porbadia. Ramoti hamu madiri muna di bagasan holong ni rohani di bata. Mai-mai mamahamu di asi ni rohani Tuhan Yesus Kristus. Asa saat hamu tu hanguluan saleling-leling na. Ajari hamu ma akan naganggu rohai. Palua hamu manasida. Rapasamu manasida sian api. Marasi ni roha mahamu ni nadeba huhut mabiar. Hagigi hok kamu ma nang abit na. Naung niramunan ni sibuk na. Ima hatana. Huriana hinahulungan di bagasan Kristus Yesus Tuhata. Usapa majolo dison akan natutuan na milensia sehat dohamu. Boleh hati ma yang memang nakin ende muna. Ima parsitutuan ni parsobah tutuhan debatado. Kepasrahan ni ngulu. Gitu kan? Sihol ni roha. Dok tuhau ninna. Masay bagas tu ende munay. Dison. Asal bagas tatu si hata ni debataon. Ikut jumolo do tatu si ise do sa sitong na si Judasi. Gitu kan? Adong do naman do si Judas Iskariot. Apostel ni debata. Alay daong. Dison didok do. Iya panurat ni suraton. Ima si Judas di ayat sada di dokdo. Au surat ni si Judas naposo ni Yesus Kristus. Anggi ni si Jakobus. Si Jakobus kan anggi ni Yesus Kristus dotong. Jadi saudara do nasida do si Judason. Mandapoton akan namar pilih akka hahulungan di bagasan di bata ama jala ni ramutan ni Yesus Kristus. Lau sa sitong na ahado na masa, di tonga-tonga ni hurian ni Tuhan, di hati-hai. Asa takas tabo to amang inang, ruas ni huria, na poso bulong akay na konami di son. Songo lapatan na di bahasa Indonesia di dokdo, musuh dalam selimut. Tatu sido, lapatan ni i. Jadi adong do pangela-ela, ajaran-ajaran sesat, molo siya duru, nggak biasa. Kalau pengajar-pengajar sesat yang menyesatkan iman kepercayaan kita, itu sudah biasa bagi kita. Alay di son marhite-hite, baritaon di surat totu hita, neng takas di paboto si Judas sotu hita sa luhuna. Iya nama sa pangela-ela pamula-mula hajahaton hahipason na bangulaw ni sa luhuna, siya bagas do. Dari dalam, sian huriaido,
masa akka tubuh ma akka pamula-mulatan, perpecahan, ajaran-ajaran sesat. Mulut aja di bahasa Indonesia di dogma di sini. Di ayat 4. Sebab ternyata ada orang tertentu yang telah masuk menyelusup di tengah-tengah kamu, yaitu orang-orang yang telah lama ditentukan untuk dihukum. Mereka adalah orang-orang yang fasik, yang menyalahgunakan kasih karunia Allah kita untuk melampiaskan hawa nafsu mereka, dan yang menyangkal satu-satunya penguasa dan Tuhan kita, Yesus Kristus. Inilah latar belakangnya. Ada yang masuk di tengah-tengah kepercayaan umat Tuhan. Lahoma mula-mula haporsioni nasida. Asadang marsitutu haporsiena tu Tuhan Yesus Kristus. Jalan namang ihuk muse. Di ayat 10 sada di dok di son. Celakalah mereka karena mereka mengikuti jalan yang ditempuh Kain. Dan karena mereka oleh sebab upah menceburkan diri ke dalam kesesatan Bileam. Dan mereka binasa karena kedurhakaan seperti Korah. Adong tuluguar di dok di son. Nah parjolonin nasi Kain. Tabotodo isi si Kainon. Nama bunuh anggina kan. Karena iri, karena cemburu, dan adong holong be. Menyesatkan. Kita tahu kalau bersaudara harus saling mengasihi. Tapi ini berbeda. Saudara pun saling marsialangan itu kan. Lalu dikatakan juga di sini ada Bileam. Oleh sebab upah menceburkan diri ke dalam kesesatan Bileam. Bileam hamba Tuhan. Tapi dia tidak jujur. Dia tidak benci suap. Dia hamba Tuhan yang suka suap, disuap. Si mata hepengon seperti itu, sesat. Lalu dikatakan juga di sini ada mengenai tentang Korah. Pada masa umat bangsa Israel dari pembuangan menuju tanah Kanaan, pada masa kepemimpinan Musa, Korah sebagai pemimpin biduan, ini juga menyesatkan, memberontak kepada Tuhan dan dihangus bumikan keturunannya. Nah oleh karena itu peringatan yang sangat penting sekali yang akan dikerjakan dan dilakukan oleh umat Tuhan. Sesuai dengan nats kita pada hari ini dikatakan seperti ini. Ayat 17. Tetapi kamu saudara-saudaraku yang kekasih, ingatlah akan apa yang dahulu telah dikatakan kepada kamu oleh Rasul Tuhan kita Yesus Kristus. Sebab, ayat 18, mereka mengatakan kepada kamu menjelang akhir zaman akan tampil pengejek-pengejek yang akan hidup menurut hawa nafsu kefasikan mereka. Damang dainang nahinang holongan di bagasan Kristus Yesus Tuhata. On ujui doi. Kita lihat banyak pengajar-pengajar sesat, pengejek-pengejek. Sonari boha, adong dope na menggugah haporseta mardopon Kristus Yesus songon si paluai. Oma secara tegas na naing di pabotohon si Judas sotuhita. Ola dua do rumang na parjolo songo dia dalata cara ta makaholongi idatong. Napaduahon molonunga naung tubuh holongi, bagaimana cara kita mengembalikan iman kepercayaan kita hanya kepada Kristus Yesus. Asa tugu hapor seata holan tu Kristus Yesus saleleng ni leleng na. Jala tugasta ima di ayat 22 saha tu ayat 20 tolu di turpuk barita di hita di tikion. Didok songonon. Tunjukkanlah belas kasihan kepada mereka yang ragu-ragu. Inilah nasihat poda. Nanaing dipasahat si Judas tuhita.
alaniaha, go hajahaton, go pamula-mula, pengajar-pengajar sesat, hawa nafsu yang tidak terkontrol. Makanya dikatakan, tunjukkanlah belas kasihan kepada mereka yang ragu-ragu. Napa duahon, selamatkanlah mereka dengan jalan, merampas mereka dari api. Mula dong na medabu, itu tongkan, buhama dalata carata asaboy hehe na medabuon. Bagaimana kalau ada orang yang ragu-ragu kepercayaannya kepada Kristus Yesus, dia kembali lagi bangkit mempercayai Kristus Yesus. Omah tugas tak. Marhite-hite baritaon, dunga hupatak kasami itu hita, boha latar belakang na, lausonari. Dia do naum mura taulahon. Ya kaina majolo. Holong tu diri nasa diri, sian holong tu dongan najolma. Hah? Dia do. Diri sendiri do. Baru tu jolma. I menurut akka ina. Mulu akka ama. Sarupa do. Apalagi ama ya. Ya, asa talapati Kristus Yesus ternyata berbeda do pemahaman na dohot hita. Itu kan? Molo hita na kita do makoholongi diri sendiri mainang. Jala laos matu akka dongan culma. Molo Yesus buha. Itu kan? Memang maul inang. Alai molo tabua macontoh, itu kan? Contoh da masa di tonga-tonga ni parngoluata. Na marsahid ma amat tadi jabu. Itu misalnya kan marsahid kan. Roma inat taon, holan na hatapo da dosian pamangan na. Itulah pa minum obat ini ya pa, lain kali jangan begini kau ya, atik peso ditangihon nih kan. Begini-begini ya, begitu-begitu ya, alani holong nak. Yakin doh hita di sidang, ragu hita di si. Pasti songoni kebanyakan ina yang pedulilah kepada suaminya. Sarupa balik nah, molo inatai namar sahid, songoni itu ngamatai. Dijaga, daun, hidup, bege maju. Pura-pura nggak tahu dulu kita. Dijaga, dihaholongi, dirawat, ya tong ikut songoni datong kan. Dilupaon, dicuci abit, itu kan. Patah dahon holong nah. Alay adong do asing na siya ni. Na makaholongi na asing. Siya ni nakin amatana inatana. Adong do si patah molo inataon marsahit amatana kan. Holan akapo dan nakin. Didok, dihatahon. Jala diulahon detong. Ati pedong remeng-remeng na. Alay molo anak na namarsahit. Ay ma. Dang perduli beibana tu diri na. Tu dari na sa diri. Dang akapo da pinamasa di dok akka inahon. Hola na tangis, itu kan? Hola na martangiang, jala aha di dok. Kalau bisa Tuhan, akulah yang menanggung sakit dari anakku ini. Ini enggak do, berkorban dia demi anaknya. Itu holong damar situtui, itu kan? Gariada ngolu nape di leon tu akka, iya nakonna. Mungkin rahya hita songoni. Bolo da ida ya nakot tamar sahit. Busi sao do hita. Alay mula mata nakin ola poda-poda do kan. Alay molo ya nakona busi sao kita. Enggak tenang, makan enggak bisa, minum enggak bisa, kayak mana anaknya supaya sembuh. Itu contoh nah sumeaho dirion tu aka ya nakona. Alay nuaing molo ya nakonoma. Mamereng inong na among nang marsahit. Bohama holong na. Itu kan? Bagaimana kita mau mengasihi diri kita sendiri pun tidak kita kasihi. Bagaimana kita mau mengasihi sesama kita kalau kita pun gak pernah mengasihi diri kita. Alai
balik sa adong do dang di haholongi diri na alay dongan na jolma di haholongi. Ima masama tubuh parbola-bolatan disi. Jadi amang inang, saudara-saudari, di tengah-tengah keluarga rumah tangga pun gampang sekali memecah belah rumah tangga. Tubuh ma ajaran-ajaran sesat. Pamula-mula tani tubuh ma di tonga-tonga di parhuriaon nang di keluarga. Molo di parhuriaon songod dia. Adong do sipata naman dok. Dang tohoi parpadadan nabadia. Masa anggur dan roti bisa untuk mengampuni manesa dosa. Tuh bukan aka pengejek itu hita. Ungabe dang ulaun adat-adati ninna kan bakar itu semua ulos don lain sebagainya. Makana luat nau posoon dang ulubin mga adat. Udah lama resepsi aja lah katanya kan. Dang tohoi ninna. Sian aka duru, sian aka bagas pe roh hata-hata si songoni. Ada juga yang mengatakan gak benar itu baptisan itu di gerejamu. Udah baptis ulang aja. Nih kan. Banyak yang bisa melahirkan kepercayaan yang baru di luar dari kepercayaan kita. Yang mengganggu iman kita kepada Kristus Yesus Tuhan kita. Ya apalah ahadut Kristus Yesus. Jolma do nena. Bui peluahon jolmai nena. Dipuji homai natar silangi. Hau to odoi nina tuhita. Banyak ragam yang akan menyesatkan iman kepercayaan kita kepada Tuhan. Mulai di tengah-tengah ni huria doi. Di rumah tangga sama dia. Kalau kita mendengar kata-kata orang. Bisa rusak ini rumah tangga. Mada nggak makatatai nakin amatam do inang si ahai. Katanya kan nebebelu ini kan rusak. Hepe ganuk ari, ganuk borgin do amat tanah do ibana di bagas. Dang ditada amat tanah bisa rusak. Karena pengajar-pengajar sesat. Karena orang-orang yang mempengaruhi iman kita. Mempengaruhi kepercayaan kita. Tadama di akai nakon songon itong. Imada mungkin ra dang. Anak di bapak po nina. Ala jugul hiyak ko, roh hiyak ko nina kan satabi di hita. Dang songon bapak moho, dang songon indong moho, dang anak naho nina. Tubuh mah parbola-bolatan di tengah-tengah di keluarga. Murado amanginang. Napa tubuhon parbola-bolatan. Nang di keluarga, nang di huria pe. Alani iha taon, takas maridok. Bagaimana kita perhatikanlah orang-orang yang sedang ragu dalam imannya. Nanuaing sonari di akka sudut nepo so manuaingon hataon sahat. Bagaimana sekarang anak-anak kami iman kepercayaan kita semakin bertumbuh kepada Tuhan. HP di sekolah minggu jok-jok do edeon di dokon baca kitab suci doa tiap hari. Aledang taguruhoni holam mabegedo hita. Bagaimana anak-anak muda sekarang ini memaknai Kristus Yesus firman Tuhan yang kita dengar dari kita lahir sampai saat ini kita besar, mampukah masih dapat pengajar-pengajar sesat menggugah iman kepercayaan kita. Sekarang lihat, banyak tontonan-tontonan anak-anak muda yang menyesatkan iman kita secara partodion. Banyak film-film yang diciptakan, animasi-animasi yang dibuat keluarga ya. Ada ayah, ada ibu, ada anak. Alen waingon udah nggak berbeda be. Di bayi madisi ayah ibu ngebawa, gitu kan? Adong ma yenokon nadisi tangis-tangis, Roma bawaun ayah dan ibu alai tanda kutip bawa yang menenangkan anak ini. Bagaimana kita menonton ini? Animasi-animasi yang sudah mempengaruhi secara nyata kehidupan anak-anak kita yang tanda kutip menjadi percaya dengan hubungan-hubungan yang dilarang oleh Tuhan. Kan laki-laki dan perempuan, gak ada dikatakan laki-laki dan laki-laki. Alai songoni masonari animasi-animasi na dibain di tengah-tengah ni keluarga. Melanggar
ketentuan lomoni rohani Tuhan di bata. Bukan hanya itu saja. Kalau kita lihat cuplikan-cuplikan yang mengganggu pikiran-pikiran anak muda ini, bukan hanya dulu kita lihat contoh-contoh atau gambar Yesus yang mempertentangkan dia laki-laki atau perempuan. Seperti itu ya. Sekarang juga mau dipertanyakan apakah itu Yakub benar-benar keturunan dari Abraham. Ada sekarang film-film yang seperti itu, boleh ditonton. Tetap percaya nggak kita dengan firman Tuhan? Kalau anak-anak muda tidak rajin baca Alkitab, tidak mengimani firman Tuhan, imanmu akan goyah ke arah percaya bahwa Yakub itu bukan keturunan Abraham. Abraham kan Ishak anaknya, Ishak kan Yakub dan Esau. Tapi kan ada di situ Abraham kan Ismail kan gitu ya. Tapi banyak sekarang film-film yang dapat menambah wawasan kita supaya memperkuat iman kita. Betul nggak ini kita kepada Kristus Yesus, atau sebaliknya kita ragu akan kuasa dan kebesaran Kristus Yesus. Bukan hanya itu saja yang boleh mengganggu iman kepercayaan kita, tapi banyak hal. Hari demi hari, semakin canggih teknologi, semakin susah, semakin gampang segala sesuatu yang instan yang kita peroleh untuk menambah pengetahuan kita. Tapi betulkah kita mampu menyaring ini satu persatu untuk mempertahankan iman kita hanya kepada Kristus Yesus Tuhan kita? Atau sebaliknya, kita hanya memuaskan hawa nafsu kita? Makanya dikatakan firman Tuhan di sini, mari kasihi dirimu, kasihi sesamamu. Dalam nasongon dia, martangi yang mahong ninerto. Dengan doa, dengan firman Tuhan, boy mapolin haporsiata maradopon Kristus Yesus. Ati pegok aka pengajar-pengajar sesat yang akan mengubah iman kepercayaan kepada Tuhan kita, Kristus Yesus sebagai juru selamat itu. Karena kita tidak tahu besok akan hari esok, apa yang akan kita lalui dan apa yang akan kita yakini. Tapi dengan kepercayaan kita kepada Kristus, kita diminta berdasarkan firman ini untuk tetap teguh sampai pada akhir zaman. Kadangkala orang tua juga mudah disesatkan dengan hal-hal yang sepele. Mudah dirayu dengan hal-hal yang gak masuk akal baginya. Tapi bagaimana dapat menguasai diri? Si patado boy jot-jot di taman dok tu akay na kotai songonon. Sudah malam, ayo nak berdoa. Satu-satu itu. Ditunggui, diajari berdoa anaknya. Setelah itu disuruh tidur. Roma dana naridokkom mak. Loh mama belum berdoa. Nina do kan? Ula manuru do. Ido. Aledang diulahon. Tarsungkul matong. Ido tahe. Gariada ikon audo parjolo martangyang di ida. Ya nakoku baru husuru. Si patabo ido aka ama si songonitong. Idokot tu ya nakonna. Beta hita tu gereja nena. Beta hita tu parmingguan mamuji Tuhan di bata. Hola pataruhod dotong. Dang marsidohot mamuji Tuhan. Holan holong tu ya nakon na do ibana alay dang holong tu dirina dang dipalua dirina sia dosai. Idok koma di dia amang. Ay di warung ini nak, di suku par warung ini matong, dang marminggu amang, gabe, di ida madongan nak, di ida dongan nak, gabe tongdo, di dokot tu dongan nak asama dongani nasida di si. Bagaimana ini? Hal-hal yang kecil saja ternyata bisa menyesatkan iman kepercayaan kita. Ngadosu inang, ungahu pataru, ya nakokku tu gereja. Alas satu doa mangulo do nina. Ano masuk mamusi au tu gereja. Sesat bukan?
Bagaimana kita mau mengasihi diri kita? Paluahon diri taon sian hagiot ni pardangingat ta. Hape dakta haholongi diri ta. Boha hita neng malua. Boha naing yan na kota malua. Sa isi ni bagas ta malua. Hape hita manibil. Jadi hatau maguru di hita. Maul doon. Tegas. Tapi bagaimana kembali kepada diri kita? Bagaimana kita memaknai firman ini yang mendatangkan pertobatan dalam kehidupan kita setiap hari. Manusia bisa gagal, manusia bisa salah. Tapi Tuhan menunggu kita untuk berubah. Siapa tahu boy do hita holongan rohata tu akka jabatata tu pangkata tu hepengta boy doi. Kita enggak mengatur lagi, kita enggak memelihara lagi keutuhan rumah tangga, kita enggak memelihara lagi keharmonisan di tengah-tengah keluarga, di tengah-tengah huria itu. Karena apa? Keterlibatan kita untuk dunia lebih besar daripada keterlibatan kita dekat dengan Tuhan. Makanya dikatakan celakalah. Ini bagi orang-orang yang tidak melakukan kehendak Tuhan, yang masih tersesat. Bagaimana kejahatan mempengaruhi kehidupan kita? Kalau tadi dikatakan itu, tidak ada pengampunan bagi diri kita. Mari kita belajar amang inang dari firman Tuhan ini untuk melihat kenyataan hidup kita. Mangaramuti diri nina, jamoton amang inang dirim. Idetong. Neng malua ho dohot pangisi ni bagas, jumulu ramoton hahi pasammu. Jamoton dirim. Mole tunggok akka ulaumu. Jamoton dirim mangorom. Ia ikut tutuhan debata dotong au mamuji Tuhani. Mole tunggo dang akka sihirimumu. Tupa do pedang ngadong dile Tuhan debata diho. Jamoton dirim. Ia parasi godang do Tuhan debata. Ditikina dile Tuhan debata do tuau. Mulutung nung ngasaha tusi. Boy ma hehe hapor siata tu Kristus Yesus Tuhatai. Inilah harapan kita amang inang. Harapan kita adalah adanya sukacita di dalam diri kita. Siapa yang menimbulkan sukacita dalam diri kita? Kita sendiri amang inang. Kalau enggak dari hati kita ini muncul sukacita untuk memuji Tuhan. Kalau enggak dari hati kita ini ada kegembiraan. Apapun yang kita dengar, kita masih akan terpengaruh dengan masa lalu, masa silam yang membuat kita patah hati, yang membuat kita sengsara, yang membuat kita terlarut dalam kesedihan. Makanya firman ini jelas sekali kepada kita mau menyatakan mari perhatikan amang inang orang-orang yang masih ragu imannya kepada Kristus Yesus. Tugas kita adalah perhatikan mereka dan katanya jangan menirukan hal-hal yang jahat. Dan bahkan juga dikatakan selamatkanlah mereka dengan jalan merampas mereka dari api. Togu-togu. Bimbing, pelihara, tuntun. Ini tugas kita. Maka daripada itu sebagai umat Tuhan, mari kita kerjakan keselamatan kita amang inang. Hahulungi madirim, hahulungi madongammu, laos marhite-hite hajo jokoma Kristus Yesus songon si palua di tonga-tonga ningoluta si ganupari. Amin martangia kita. Di debata ama nahuta dahami di bagasan Kristus Yesus soho di bagasan ton di porbadia. Didengar dibasama oleh Tuhan di luas sodo kami di tikion marguru tuhatam nagabe o jahat di hami ganup marhite-hite akan namasa di tonga-tonga ni paranguluan nami oleh Tuhan. Posrohan nami tuho
Lehom ma roha dame di hami, roha holong namak si haholonga kami ale Tuhan. Tubuh mai ale Tuhan, di tonga-tonga ni huriam, di bagas nami be, di bangso dot negaraon. Asa tung marhite-hite lam di idahami asidot holong ni roham ale Tuhan. Molo petung godang, aka ela-ela ni sibolis, na mengganggu haporsian nami tuho ale Tuhan. Upat jala bolok ko may daw siya kami. Jala patugo maroha nami makaporsay Kristus Jesus. Di bata parasi ni roha molo petunggok aka si habayaran nami, si taunon nami. Siala na masa di tonga-tonga ni parnguluan nami. Totong pargogoy hami, asa margogo hami. Jala hot haporsian nami hola tuho Kristus Jesus Tuhan nami. Mulai ate ale Tuhan nunga di paluaho hami siya dosa. Laos ditikyon ale Tuhan. Mangido hami di asido di holong ni roham. Pasu-pasu. Salu na akka pinopar nami. Pasu-pasu na tuwa nami akkalan siyaw na ale Tuhan. Lehom ma las ni roha. Asatung jamot na sida. Manangyakon salu na akka pinopar na. Gabi tu ma akka pinopar na haseya di jolo ni Tuhan de bata. Pasu-pasu ale Tuhan sa luhut na, di bagasan ripe nami be. Pargogoy hami ale Tuhan. Asa tungpulin hatami di tonga-tonga ni bagas nami be. Pasu-pasu akaya na kon nami ale Tuhan, siya na met sa hatu na magudang. Lehon habisuhon, hagugoon. Hapistaran na siya Tuhan di bata. Asa tung marhite-hite ale Tuhan. Na di bagasan pendidikan, asa tung bisuk na sida, marguru. Di bagasan parkarejon na ale Tuhan, bisuk na sida, mga lului ngulu-ngulu ni na sida. Tung di bagasan na mga lului parkarejon, lehon mahasabaran ni roha, asasabam na sida, ditikina di pasa Tuhan akasilas ni roha. Na may-mayima ale Tuhan, di akahagabeon, pos roha nami, lehon maditikina. Na may-mayima ale Tuhan, sirokap ni Todina. Homa ale Tuhan na mga leotong ditikina. Jalan kami ale Tuhan sa luhut na akan na tuwa-tuwana na toras na. Pargogoy hami ale Tuhan. Dinasa na diula ni tangan nami. Asa tungboy hami mandok mauliate tuho. Di bagasan tikiyon ale Tuhan. Minggu-minggu on pasatami masaluhut na aka program-program ni huriam. Pasu-pasu may saluhut na. Di aka persiapan-persiapan nami ale Tuhan. Ima nanayang marayahon akan natal hami. Pasu-pasu may ale Tuhan. Asa saguru dohot lomo ni roha ni Tuhan de batama. Betu akasilas ni roha. Di tunga-tunga ni huriam dohot di keluarga nami bi. Nangsong ni ale Tuhan. Na marsahit di rumah sakit. Magido hami ima. Tu Yoel sihaan. Hasiholan purba. Nyonya nenggolan Elida boru sitorus. Anderina Kartini boru sihaan. Nyonya Pasaribu boru Siregar, A Aritonang, Laura Raulisa boru Pangaribuan, Nyonya calon Sintua C Simanjuntak Desi boru Tobing, Nyonya Sintua Bernardo H Sitompul, Mardiana Rosalita boru Hutasoit. Dirawat pemulihan Situa PVT Silalahe, Raguel L Drian Sihaloho, Nyonya si Barani boru Huta Barat, Nyonya si Tohang boru si Manjuntak, Nyonya si Tanggang boru si Tumorang, Melki si Lalahi, Nyonya B si Hite boru si Hombing, Nyonya si boru Roslinda boru si Giro, Nyonya Tambunan Siti Handayani boru si Torus, Sintua MT Raja Guguk, Nyonya Sintua MT Raja Guguk Inang Uli Arta Delima boru Huta Barat, Nyonya Sianturi boru Butar-Butar, Sintua Epson Lumbantoruan, Daniel Alfredo Tampu Bolon, Nyonya NOP Sihombing boru Hutagalung, Tarida Yakub Siahaan, Nyonya Awe Siahaan boru Panjaitan, Manotang Siboya, Christopher Pandapotan Pakpahan, Sahat Pardamaian Huta Barat, Sintua Priska B boru Hutapea, Nyonya D Napitupulu Las Maria boru Hutapea, Nyonya Munte Berliana boru Manulang, Aris Panjaitan, Deha Samosir, Edison Johan Siburian, Farel Panjaitan, Sintua Salman Purba,
sakit menahun, Nyonya Panjaitan Du Maria Boru Tampu Bolon, P Silalahi Menara Huta Barat, Oka Aruan, Nyonya LSM Lumban Toruan Soni Boru Silitonga, Hotman Sibuya, Maruli Butar-Butar, Sultan Panusunan Huta Galung, Nurdin Manurung, Nyonya Huta Uruk Boru Simanjuntak, Nyonya Asilaban Boru Simanjuntak, Nyonya Sitompul Sintua Nur Helena Boru Lubis, Marsakap Huta Barat, Nyonya Simanjuntak Miri Boru Lumban Tobing, Nyonya Simamora Boru Simanjuntak. Salukna ale Tuhan di akka dongan nami na marsaiton, hupasatami matutangamu ale Tuhan, lehon mahamalumon, pargugui, jala posrohanami, say donganamu ma saluhutna. Laos pasu-pasu akka keluarga, na mangurupi mga lehon akadalan na dinggan laho pamalupon sa luhut na keluarga namion. Ima ali Tuhan tangyang nami, elek-elek nami, somba nami tuho. Holan mga sahon anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Martangyak kami tuho. Amin. Tapasahat mapeleyata, dia deupan ni Tuhan di bata, marhiti-hiti las ni roha, marede mahita, sian buku edde nomor 388 ayat sada dohot udutna.
bata tangyako mapeleata. Ale di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhur si leon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masian na di lehom mitu hami. Pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasea kami peleanon. Pati bulhon harajamu di tunga-tunga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silelehom mitu hami. Asalam irgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang, say pinarbadi amagwarmo, say ro maharaja ommu, say saut malomo ni roham di banua tongoon songon na di banua gijang, lehon matuhami sa darion hanguluan siapari, sesa madosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan nang mardosa tuhami. Una kami togion tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dami, jalo mah pasu-pasu sia Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaor homa damina tutodim. Kami otik nai mahotar lomba iban harap kangomi mulak matu Tuhan Yesus si balua totini dan ditulang honadamo Tuhan rasa dosa sosona ibana sarohami sai tarpojo ilala odiaka
dalami mulak matu Tuhan Yesus si palua timi yang ditulang konadamon Tuhan nasadosami Tuksi bolis domanggohi rohani nalojai ai marmona namu dimai parukiloni mulak matu Tuhan Yesus si palua kotini dan ditulak monadamon oan nasado